Getemba Television ekionga kiamamugusi. Yabutukire hetagekeye muguri chinsa ikomi tkulia lero ya Jumatatu tariki 25 cy'umutinyi kumirarimo umwaka yega w'ikiri 2024 chinga kinde chingia tukwarigania sekionga chinsa ikomi ya senchera yowe krankolenda asarongora gusi abande batangane chinga kinde kitalingia ege kogeranga wikiraboni gabado nigo chiburaburu kigenda kwane kukorwa chinsemo au chiburaburu echo chikoletwa n'abana siasa eyamase yamaze kubaterana no tukura somo bimanyira umanyakante na Wilson Makori Nchenko kwa Brian sagine sena nekene kyonga chinsa ikomi ya senchera yowe krano. Yakegema umwancho litogo chaka korwa sorobo chirowe chania korwa chinsa moche constituency ya Bobasi kutoka se county ya Kisii asomo yega bwoko moenia omongina batsheba kwamboka Otieno oyole mamu mwabo oyo kabiro muteneri w'Nyagitali nene ya KTRH Daktari Enoch Ondari moyego yekirano abarai aona gati yabo oyolenge oyo kabiro mugabana bwe county ya Kisii Mheshimiwa James Elvis Omar Baungwae moseneta bwe county yega Mheshimiwa Richard Onyonga Moimen Repwe County Yigaboigo Mheshimiwa Doris Donya Toto Aburi ko asomo yigoyo ni gabana siasa abatu manase chingwa na nego kwirera abananchi nabiga batyotere babo aboigo bachaka koene kya chibura bura chinse mecho asebna intuna Getemba Television to akwargana area chingwa ne chibigo norobotiro asenchera yowo ikrano matanga tabaino moko genda amatanga na yamo ngorana yaino moko genda get out go hey abantu baminto nabo yayikire igakusi omonda akocha kokorwani amatanga usina abo yayikire iga aba moko soka magenda. It has not reached that time Kisii County omonda akocha amatanga egia naendo chakoko apole aba basi nabo mwatakire igo aba basi nabo mwatakire igo nkogike limoro obugambi obo abantu tiga bagende sukuru banyora amasakara amaya batiga gutumia amasakara fake batiga gutumia amasakara fake nakiga kora bagwaka n'abantu baje kuomba n'amatanga aba basi mwakanire Koba sorora seguía de siomba se vanto vamos baitera manyinga njanya koera seguía de siomba njanya koera mogusita kabeireiga mogusita karwanire vanto baitane babetane itimo kibarenge mwanomo barabanta bamo abage tutuntu abaobogambi boche bobasiga Ondari aetata kora litengo bono iga ababasi tigamba tebi ngasana mumura ngakagana chikondo seri ngombera mani acha wakona minto na nyorire kende keyo ngomo bachione na nenere to nenere sabari Oburayi obuya n'oburayi bw'omurembe obwanchani omurembe n'obwanchani oburayi obuya butageti ogende esa abantu babwata amayanda ochigokora bintu bibo onde tayiyogo chigetananga gwatigara kwabera nyomba eliegeretebo Wotro wechana king machinga kyokanya chibura buru chikane kigwa sembeye gabune yona bigo chibura buru chigatebekana nigo chikore tona bigo tyotireligwa nabana siasa borogongo kolene chinga chingi yabigo abana siasa bande gutuguterare botumekwe chinguru goetania kero ekere ngoro bigo nainto abana inchi tutigo tumekwa chinchira stali chingi yakolene chinga kechecho nigo kumanya riskore rero nigo etaro yogo tuguterare mangana yoko nengetwa kumwana munyaruka nabigo mangana ringitogo sarwa kumwana munyaruka ochaka bene riskore rero
korwa asaba igaba ibo abarai au ona bo igaba na inchi n'abasubati bachaka etaro ya bukuru samaga chamanene yo monene gaiga yo monene osomo county commissioner we county ya Kisii yamase mo ika asegeti kya Gusii stadium nenchiremo yogo kurera mangana yo saru mwana munyaruka nabiga mangana ringi tokonengeta omwana omunyaruka osamono bika basomono bika nyamoro batabanga gender based violence. Nigo twachiramo buna basubati gokura na gosokia ryogiria ito ase ngencho yo mwana omoiseke no mosubati boigo nonye na basache si yaikeire yabere bobe nigo tokare kwangana igo bone twachiramo gobeke ryogiria ito asori otabwati ryogi nigo tugwake kokega kweresa Kenya ngimanga twarosire no bogima bwako ngentu twarosire no bogima bwo mwana omoiseke kwegwo borito bwa mapema twarosire na mangana yo konyanyaswa bone twachiramo wakeriogi ase bari batabwati eriogi bare binyoro togwetana na bosonge gimakotangasa Kenya ngimanga ringane rigatwari kikeiri Asachi University cheito abana abaiseke ngotongonyora bari mpaka what we call mass rep esengencho abantu bande batabarochi muna mwanya abantu ase chinka cheito abakungu bande baroro bachandegete lakini ngotebanga abana baito barechi school chi college muna Kisii National Polytechnic ntwa igwo mwana olio Kenya tuno mwanchoye ekarabi angire tiga abantu batiganeri bagari okorwana nyasa itoga kare goteba ase gitabu gya Jeremiah 14:17 nyasa enkorerare ikiakorera abana baya abakungu bachandegete we are seeing people bago kwa ovyo abasubati bakonyorwe metaro batugutiro oyo no mosacho komoita au kanyora bagaka nabarabu batigire batarikoragerigwa nabakungu nabarabasaregete so gender based violence abakungu nabasacha wanchane. Leo tumekuja kutetea wanawake na wanaume wale wanacharaso kofio, lakini wanaume wamecharaza wanawake zaidi kuwauliza ile miili yao, lakini kama uoni mwanamke hakutaki, tafadhali wacha kunyonga yeye. Na nawaambia wanaume na wanawake, mkae mkijua Mungu alituumba. Kama ni serikali kuu tumeambia leo hivi, kama nyinyi mnatupeana tunyongwe na Mungu hata kubali tunyongwe. Tafadhali mnasema mko na serikali kuu, tuko na serikali kuu ya kuchunga sisi sio kuku. Kuchaga tuacha lero sio kana kisingi from the national government na county government. Yake mawigo ina mangana ringete chisegi chiegenga sabigo mabana inchi na bigo kero yo maboligwe kurenda umwana munyaruka kurenda umusubati no kurenda umwana mumurana be kurenda umusache ngencho sigi chiegenga nigo chigenda kogikirwa kiralitiko na bigo nchiri osengeri kere korekerekia nakira oyomo na watu bosbole bo komenya sobogi mobe kwendo tena nayo kokoira ya mase ya mogo ikase chiro ya Rio Siri hiyo tukase constituency ya South Mugirange county ya Kisii igaba abonchiri bechire beso kria senchira ya benekema na kolere serikali ya county ya Kisii weso kyana kwa roserie chiro asinseme chubne nchira mu yokubakonya bego wese ko basira na kwa roserie asagi abakonere bintu byabane no chinga kichiga chembura enyinge embure ya tuete mbakekera cyanga cyonse bikorwega metaro te korori kene nkiyo gakorira igechiro ebinto byane go byaire tuchuma piri byonsi pya marangeti nkoni akaenda akairu na mache inkagenda nchikorwane embure ko ngita korugoro ngachandeka ngokuranya serikali nerande tokonya asenkwara nanyora ngasete iyo ndabekeri sandiko ngare nacha kokorora litanga ntwaende mechi abande twachikotura abanyane twacha kosa babo kombe twacha kokorora abakungu twamanya gocha gotandika. Unapata njia ya kuingia kwanza kwa soko ni shida. Masa mingi mvua ikinyesha soko imeisha na county government inataka ushuru na penye tunafanyia kazi ni shida penyewe. Ende abachogi baito kende nkeyo bagokora sambiri bacha batete chuogo ase togwetera tayo omo customer se go charo keche
gokochoga aseta ya gweterache gokogori nande bago toura chianga bago toteingonya ntori gochogu twanore mesigo togendeka aina ara tochandire totete batotebi ngai togo chikome Dari twatandikire twakorire abachogi ngabo batagete besa nteto teibona egabana yaga etwere serenga ngaki igotoche tegokorore metaro gosenkoni toche tatamwechogo nera korere akara bagocha na abane chiro ne chipoti bagocha nacho mbanya komanye sechoere ase konya togwa konye mete moinaria omonto igimoro botuno chikoronyora senchera yobo ikranchi koraga chinsa ibere no molikito Isaiah maobe korende wikase county ya Nyamira mogako yo masirita Zakaria Bosire kurasomo cyo Nyamira mwako yo menyete no borema nigeso kirina kogendra kokora egasi ya magoko anene mona sogosona ebikoro tasabigo abiro yo bwango go esoke na kubule serikali ya county na wiga serikali nene kubwaterana chonsi gosira bali bonse bamenyetano barema nabego ko bainyora chinga kibono chinga kichegasi nabo ko bainyora kasoko baroseria asabara bakora chigasi cyabo chinga kiboigatarerwa no muri fito Polycarp Okara na utwali ne roboti okubwati Morema mboli mwelio ububugima nime yomuchiga Onyamira asetokomere na amona Zakaria Bosire oyule oyomo wabali babwato borema nene bwa magoro kagendere tamu nemeremo yaye buna botambe Zakaria ni gagotoerera ng'abere gagwetera anene eng'aiye nene kubwatakanamo ogotema kwerigeria elio eamate yae eragere ase ogosona ebikoroto gachikoria ringanyora gazite yonda akore goikankore gasi ogosona ebikoroto ogosona ebikoroto nasonire miaka 10 lakini bono ogosona ebikoroto ebi egasi eigerenke nande bono abantu bayemaete go barabange ejigo ikarende nga angoni mbweneta konyore gasi chibese chinyinge wetere gasi yora bono tugutaburania na bali bare buya na wachinga kinjiro roko nyore gasi yetayo nazinyuwaka negeuziki nigatwereire mechandagendere ko bagagwetere gisachaka egati abo bonsombi ogotaigugwa no nyangankuru ase bali ababonete kubakonya no kurukwa na igango ikanyumba go ikandi yo monto ngwakana egera nkoba nkinyumba nande mambya nanda nkoba nkiga ejine chibesa ngo mwakana igarire nga serikali nene terabage goikange abalema buna ewenerete eriko ba obokonyi into boigo agendera ko bagakoya mu serikali ya county ase ogotaba ikange na koigwa ebirero byabo ndo twatageteto omosiko yo korokoruto arigererio omonto okoruko bari are goteba batakagokonya amanya ng'omotako omotang'ani n'omonto oro moremaru arigie enchera arigie abantu abaremaru Kenya engima egera bakonya ekaunti nabo okonyora nimaete ng'abaremaru mbaro lakini ebe n'omugabana igakorigia abantu bari babo bari buya nabwo agokonya omoremaru nataka gwikera omugabana tari kumoikera nataka gwikera gopuki ngatiga puki egera aro omugabana igokonyora togosiekererwa intuntori gokoikera omugabana igo bagokaga ng'a omonto akera omoremaru achire korigia omugabana ng'ande igara mosaririe erieta ng'a gose igara mo ng'a igongo nogosabereria agenda ororo Kennedy Nyambane oyubegoro monchili kurasinse mechi nigo akwerera enchera Bosire agendere ko bagakoerwanirira asege kabone meyo muchiga Onyamira ase boigo aganiri bali ababwate oborema kunyara ko babagokonywa igo ebiasara bya embe yabigenda tinkwerwanirira onye county kwenda kumunyokia for county council town council gocha na otole nere buna komunyoki go tagori go twaspa gocha gocha onje mumate no muntu muya na ndingoro ya mangana ba disability bana gokonya ere buna balensa disability ndo batando bakolega sira kini babu ateneri bukorwa se county ikiyo kana kindale county bakonya omwali oye Bosire nigabwa toboseme gochasa bali bonsi babwato borema ko batalesoke bene maru abantu abaremaru abanga abari chinyomba digabe bari chinyomba ekyagera nawe nababoli babo bakorosana barobo aru nyomba ari kikende kionsi auruke para nawe nadiange na sobo euruke para ari kienjera nono kuna koni bitamutamu kugicha tabera nyomba kuna gusaberera bekonye
nogo semeria nga balia bonse bamenyete no burema na nene bagendete kwirwanira subu ikubwenseri kwene kebunango bekabale endagira semeza ukine chamate cyabo na kwegendelia subu mu bigamba cyonyara ko bagokonyeka kurwase balia bagwenete ko bakonya eginko reporter igeta seni kyagatembe kurwiga imeyo mucunyamire county Nyamira inchigo nguru kwa Polycarp okara Kimo mwancho murigendo chapto greste ke komene sano ne moy grechinsa ikomi chima wa lero aina yanda mangiro chwa nyora senchera yobo ikran kura sabali kwaito bakrona Isaiah Maube yobeke kambiri tkoligima asoma yagabwa matanga boko mwenye batsheba kwamboka Otieno uyole mamomo wa daktari Enoka Ondari skinsa machanya mache bobasi county ya Kisii nabigo muri kwaito boigo oyo minto Daniel Ontiri nigabegete kambia skinsa machia Kyombo herbari Chacha se county ya Kisii asumo heshimwa Doris Donya Toto Aburi boiga ganda gukora etaro ya yugo kwanerana na bonchurire bechire ya Kyombo nabigo muri kito Dan Muzungu ya mwasa ya mabegete kamkura chinsemo chiage tengereire constituency ya Nyaribari ya Masabe county yega sarach kutwali na Robert Wabenekema kubwate kanane ya mateyemo ebwate umochando magega ya moga kabwengeyo kogenda goseko tamana wikonyoma umuswati ngana buti umuswati magega kabwata abana batano na baberdani Muzungu boterwa senchera yobo ikran boy gotergo muri kecho Fred Agari kuras chinse mo boy che constituency ya Kitutu Masaban sabegete kambia chinse mecho tumanye chira ya motra chukumanya seka gatali getambe nigo boy gabana inche beso kina boy gabakorera bechire yo kurera match na boy obolendia chinse mecho boy go Turukumwe muri kito Polycarp Okara kurasuboga takatifu muche o Nairobi gotoletera roboti wabenekigma rumoga Kazakaria US okina gakore gasi una ebwenerete boigo kurugi gaso ensemo ye studio na boigo ninchuko ya lentera no koyalikira na koyerelia senchera yobo imekimwe gekora chikoraga chinsebere chimargoba ya rero toro kubwatana na ya mase mono minto kura skinsa mo chimanyiria kuro kurunga Wilson Makori kura sensa ya kabiri kone kinga chibi chane ro kira sencherenge kigma iga kuro koyo minto eno kwa choki nchen kuro kwa Brian sagini sana you have a good evening bye bye